Sa enen programa, impay nga likat ta mga manubo ni estudyante ta Divine Word Manubo Cultural Development Academy Foundation Incorporated. Iyaray na sa Pilipinas, panalingin ko'y mga katalagman. Ako'y di ataman yuyuwas, si Kristo na anak no, dawa namin kayuwasan, dawa minogasi, ka namin pangamudyo. Nolikat, gadyan ka namin kasing-kasing, mga pagtuopan, imasulong pagpangaliw ko. Iwasan ko'y doon yung kasubo. Iyaray na sa Pilipinas, panalingin ko'y mga katalagman. Ko'y di ataman yuyuwas, si Kristo na anak no, daw ka namin kayuwasan, daw ka minogasi, ka namin pangamudyo. Nolikat, gadyan ka namin kasing-kasing, mga pagtuopan, imasulong pagpangaliw ko. Iwasan ko'y doon yung kasubo. Pangalang Taong at Anak, Espiritu Santo. Amen. Ito at ang Diyos na aming kamahalan sa tibo, maging natayagin sa pagkasa, ng Kristo anak pinubutong ng Ginuota, na ikabulos pinaagin sa Espiritu Santo, inanak ni Maria na Virgen, pigsakit gusto ko ni Poncio Pilato, inyag Santo Cruz na matay ninyo, ni Constantino mga minatoy, pagkaputoy ka tinero na bato, migponik niya sa langit, tumingin ko to kalinto sa Diyos na aming kamahalan sa tibo, liga kaya balikan nila grupo kong tumuhoy na tumuho minatoy. Nigdoa sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika ng Simbahan, sa kamitan sa mga santos, sa kapasaytuan sa mga Jose, sa kapanaw ng Yorobot, na ginawa na katapusan. Amen. Amoy Lord, no diyato mongoyangin, og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og gingharian. Katuman, kanikon, pagbuot tinig pa sa pairing yakyangin, kan kononoy, tomatagelo, igogoy no kanami konton edowa, dopasay luakoy, to kanaming mongose, nigiling no, nipasay lukoy, to mongose kanami, dokonakoy, igogoy, to kadotan. Amen. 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 Pagkumayak ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tumubuhin tibo, dabuyahan gajud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ilampo kayo ng masasaya, kung doon sa taong nato na
buyahan ka sa mga buhing tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, Nainay sa Diyos, ikampo kayo makasaya, kung doon lang nga ito namin kamatayon. Amen. Og himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhing tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, Nainay sa Diyos, ikampo kayo makasaya, kung doon lang nga ito namin kamatayon. Amen. Himaya to amo ito anak sa Espiritu Santo. Di ka sa sinunggahan ng Diyos na ako na kapagligan o wala katapusan. Amen. Kanunan misteryo to kalipay, kan pagpaila to hayang don nabahi. Padan, kan mga kabataang lumad, kana agpakased tumadaot na be, do kana agpakalingaw to pagtawag ta itan magbabadya. Amoy loy, lodiato mongoyangi, og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og ingarian, katuman, kanikon, pagbuot dinit pasapay lingdat yangit, kan kononoy, tomatagedong, igbogoy no kanami kontonedowa, lopasay luwakoy, to kanaming mongose, nigiling no, nigpasay lukoy, to monggo nakaseka nami, doko nakoy, igbogoy, to kadotan. Amen. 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 Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng inay ta Diyos,
igampo ko'y makasasaya, kung doon do tatak na kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak no si Jesus. Santa Maria ng Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon do tatak na kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak no si Jesus. Santa Maria ng Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon do tatak na kanamin kamatajon. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat ta sinugdan, kung toon at hakna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasayloa ko'y to kanamin sa Diop, iwas ako'y to kedyo ta impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikadaduan misteryo to kalipay, kan pagbisita ni Berhing Maria ki Santa Isabel. Podun, kan mga kabataang lumad, ug kadasig to pag-eskwela, daw ipadajan kan paghinang to lumadnong kinabuhi. Amoy noy, no diyato mga yangi. Og sadyaon, kanikon nga dan, og abot ka nami kanikon og gingarian. Katuman, kanikon, pagbuot dinit pasapay linggat yangit. Kan kononoy, tomatagedong, Igbogoy no kanami kontone dowa, do pasay luwakoy, to kanaming mga se, nigiling no, nipasay lukoy, to mga nakaseka nami, do konakoy, igbogoy, to kadotan. Amen. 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 O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, buyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, buyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, buyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, buyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, buyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, buyan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen.
O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka to mabayang tibo, buyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka to mabayang tibo, buyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka to mabayang tibo, buyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka to mabayang tibo, buyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat to sinugdan, kuntoon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasaylo ako'y to kanamin sa Diop, iwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikatatayon misteryo to kalipay, kan pagkauto ni Jesus diat yahugan. Podon, kan mga kabataang lumad, kuna og kasiko to pag kinabuhi to lumad nun, hilabion isip mga manubo. Amoy loy, lo diato mga yangi. Og sadyaon, kanikon nga dan, og abutan nami kanikon og ingarian. Katuman, kanikon, pagbuot dinit pasapay lingdat yangit. Kan kononoy, to matagelo, ibogoy no kanami kontone dowa, do pasay luwakoy, to kanaming mga se, nigiling no, ni pasay lukoy, to mga nakaseka nami. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka to mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka to mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka to mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka to mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo ko'y nil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatadyon. Amen. Ug himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka to mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo ko'y nil makasasaya,
kunton no tatakna to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton no tatakna to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton no tatakna to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton no tatakna to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton no tatakna to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton no tatakna to kanamin kamatajon. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat to sinugdan, kuntoon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasayloa ko'y to kanamin sa Diop, iwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikaupat na misteryo to kalipay, kan pagbagay ta Diyos ng bata, diat templo ta Jerusalem. Amoy loy, lo diato mongoyangi. Og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og ingarian. Katuman, kanikon, pagbuot dinit pasapay lingdat yangit. Kan kononoy, to matagedong, ibogoy no kanami kontone dowa. Lo pasay, luwakoy, to kanaming mongose. Nigiling no, nipasay lukoy, to mongo nakaseka nami. Doko nakoy, ibagoy, to kadotan. Amen, amen, amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay to Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutakna, to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay to Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutakna, to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay to Diyos, igampo ko'y makasasaya,
kanton do tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mo tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mo tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mo tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mo tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mo tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mo tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mo tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay to Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatajon. Amen. Himaya to amoy to anak to Espiritu Santo, lika to sinugdan, kuntoon no takna, dumungo katuigan, wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasayloa ko'y to kanamin sa Diop, yuwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya ng inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikaliman misteryo to kalipay, kan pagkayagak, do pagpakita to Diyos ng bata na si Jesus, diya to templo to Jerusalem. No kuntoon umaabot no panaghimon ta mga ginikanan, o kay sugutan po doon ta mga butang na ugpakadadyaw ta mga kabataang lumad, alang takandan pag-eskwela. Amoy loy, lo diato mga yangi, og sadyaon, kanikon nga dan, og abutan nami kanikon og ingarian, katuman, kanikon, pagbuot dinit pasapay lingdat yangit, kan kononoy, to matagedong, igbogoy no kanami kontone dowa, do pasay luwakoy, to kanaming mongose, nigiling no, nipasay lukoy, to
Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, na inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kuntono tutak na to kanamin kamatajan. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat kasinugdan, kuntoon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasaylo ako'y to kanamin sa Diop, yuwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. O himaya karay na, inay to kayuoy, kinabuhi daw kinatamis, ikaw kan tigyaw manoy, nigyaho ka ikaw, mungay nilang anak ni Eva, nigpangupaw koy, nigantos na yuhan, kani, ilingi na kanami, kanikon mata no mayuyuyon, daw tapos tasiin pagantos, ipakita kanami kan anak no na si Jesus, kan maghop, kan mayuyuyon, daw matamis na Berhing Maria. Igampo kay no na Santa Inay ta Diyos. Agon nagkahinang kay takos sa mga piksaad ni Kristo. Og ampo ki. O Isus, nabugtong anak ta Diyos, pinaagi to kandin kinabuhi, kamatajan da pagkabanhaw, no nigbagoy to gasa to kayuwasan, ibagay, nigampo kay na pinaagi to paghinulsul tasin mga misteryo ta rosaryo, to hayang do na Berhing Maria, no kasunod noy to na koy kan pighindo,
daw agapudot tanagkay kan pigsaad. Pinaagi ni Heso Kristo na Ginoonoy. Amen. Padan kan sagradon tabang agpabilin kanunay ita. Amen. Padan kan mga kalag ta mga matinuuhan agpanaw duma ta kayo ita Ginoo na agpahuway na malinawan. Amen. Padan kan grasya tayangit ng Dios kan amay anak daw Espiritu Santo ag andini ita kanunay. Amen. Berhin Maria igampu kono tong mga panuway pandapigi kono Ave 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 Maria itoon to dagat yandagi kono to oras to ikamatoy buligi kono